Kardom, birta pangjang along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Jangmipo niphai 1 arni Assam angkang along phase hini apharman MLA anghoi kilik padok ponlo. Laso along sector saiphu atum amotor along akaprek EVM machine ketokok ajoine rat atum thurpaksi hur pachotdunlo. Election Commission of India pen kapathik pon aron lake sector asaiphu atum arideng along EVM machine akaprek dokok titik pu abang ke Karbi Anglong arat manghudun nangne pusi Karbi Anglong Deputy Commissioner pen pachetak ponlo. Athe ejahak polling station along EVM machine menmen henodak dokok titik ajoine tongsekot pen kelardunji aphan sector asaiphu atum adim along palidunsi lardunpo lake Election Commission of India along aronlo. আজি হ'ল মানে কি হ'ল, আজি মানে আমাৰ যোনটো মানে ইলেকশ্যন যোনটো পলিং ডে, ইয়াত মানে আমি দেখিছোঁ, এটা সময়ত এটা গাড়ী নহয়, বেলেগ বেলেগ গাড়ী কেৰিং মানে EVM machine, EVM machine carry কৰি পেলাই বেলেগ বেলেগ পলিং ষ্টেচনত মানে পোৱা গৈছে। এইটো মই ৰাতিপুৱা মই বকলীয়াত এটা ঠাইৰ পৰা মই মানে ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ, মই নিজেও মানে ভিজিট কৰিছিলোঁ তাত। তাৰপাছত আমি দেখিলোঁ গাড়ীটো আছিলে, কিন্তু আমি কমপ্লেইন কৰাৰ পাছত কিবা আমি ন'টিচ পালোঁ কি মানে কিছুমান authorise vehicle to carry the EVM machines, এইটো মানে আছে to move around. মানে পাৰ্পাছটো এইটো আছিলে কি কিবা প্ৰব্লেম ক'ৰবাত হ'লে এইটো মানে এই মেচিনকেইটা ইমিডিয়েটলি চেঞ্জ কৰাটো, কাৰণ সেইটো আছিলে। কিন্তু মানে মানুহতে এতিয়া সন্দেহ কৰিছে খালী মেচিন হয় নে নহয়। এইটো ন'টিচটো আমি পাইছোঁ, ন'টিচটো আমি পাইছোঁ, কিন্তু মানে গাড়ীটো ছেক্টৰেল অফিচাৰহঁতে ইউজ কৰি আছে, ছেক্টৰেল অফিচাৰহঁতে ইউজ কৰি আছে আৰু পলিং ষ্টেচনৰ আউটছাইড আছে সিহঁতে any time ready. গতিকে এতিয়া পাব্লিকহঁতে এইটো সন্দেহ কৰিছে কি যদি মেচিনছকেইটা যদি চব অ'কে চলি আছে, তেতিয়াহ'লে extra EVM machine খোজাটো মানে কি দৰকাৰ? আৰু যদি প্ৰিচাইডিং মানে officer of the মানে পলিং ষ্টেচন, তেওঁৰ যদি ৰিকুৱাৰমেণ্ট নাই, তেতিয়াহ'লে এনেকা এক্সট্ৰা মেচিনটো তাত অনাটো কি দৰকাৰ? মানে মানুহহঁতৰ মানে এইটো এটা সন্দেহ। গতিকে এতিয়া গাড়ীও ইয়াতে এনেকাই গাড়ী আছে, ছেক্টৰেল অফিচাৰৰ গাড়ী হয়। গতিকে মানুহহঁতে ভাবিছে কি এনেকা আমাক ক্লিয়াৰিটি লাগে। মানুহহঁতে ডিমাণ্ড কৰিছে কি এই গাড়ীটো মানে এই মেচিনটো কি আছে আমাক খুলি দেখাব লাগে, মেচিনটো খালী আছে নে এইটো আমাক খুলি দেখাব লাগে, খালী আছে নে কিবা পৰা মানে কিবা মানে মিছ ইউজ কৰিবৰ কাৰণে মেচিনটো আনিছে নে নাই, এইটো মানে জানিবৰ কাৰণে মানুহহঁতে এইটো মানে বিচাৰিছে। Seta rat atum laso aputhak klardak kachinine ajoine Karbi Anglong angkang Diphu LAC arlo Klirdap School Polling Station, Hatipura LP School Polling Station lapen Theso Ajur LP School Polling Station along lason alam kedokoklo. Lasi MLA kilik aron ateng pen sector asaiphu atum aphan EVM machine akaprek kipidun kedokok aputhak lake officially pensi saiphu atum amen pen danglok motor anumber anta officially alo along pensi Karbi Anglong Deputy Commissioner pen pangdak ponlaplo. Ihin pen lam kelong ateng ke sector asaiphu atum aphan kepek agari along EVM machine kilik arni paponlong pusi pulo. Seta jongjung mate methang agari pen ke EVM machine thaplongle lapen laso aphrang kerong mate hire agari si sector officer atum enlongchotji pusi pachetak pon.